Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala bayanu anna wujubat taubati, utawi iki iku nerangaken sak temene wajibe taubat. Amun iku ingkang ngumumi fil ashkhasi ing dalem pira-pira awa-awaan, wal ahwali lan pira-pira tingkah, wal ahwali lan pira-pira tingkah. Fala yanfaku, mongko ora bisa pisah ahadun sapa anhu saking wujubut taubat, ahadun sapa wong suwiji albatata kelawan babar pisan. Maksudnya tidak ada siapapun yang bisa lepas teka wujubut taubat. Mestinya selain para nabi, mesti taubat itu harus dilakukan. Iklam becik werwa sira anna zahiral kitabi, sak temene dhahire kitab iku qaddalla, iku teman-teman nuduhaken apa zahirul kitab ala hada ing atase wujubit taubat, ing atase iki wujubit taubat. Idza qala ing dalem nalikane ngendika sinten Allah taala, wa tubu ilallahi jami'a al ayah, wa tubu lan becik tobato sira kabeh ilallahi maring Allah jami'an ya sekabehane ayyuhal mukminuna he eling-eling pira-pira wong mukmin, la'allakum supaya sira kabeh iku tuflihuna, iku padha bejo, iku padha beruntung sapa sira kabeh. Dadi ndekne kono sing dikon tobat itu bukan kalangan tertentu. Kowe iman apa ora? Nek kowe wong mukmin ya kamu tobat. Di sini tidak dibatasi perempuan laki-laki, tidak dibatasi wong alim atau wong bodoh, semuanya kon tobat. Tubu ayyuhal mukminun. Kowe iman apa ora? Ya. Lho nek wong non muslim wong non muslim tobaté malah luwih gampang bi syahadaten. Ya, angger temenanan syahadaten ya wis ilang dosane malah. Ora kaya wong Islam itu malah berat, ada banyak syarat yang harus dipenuhi. Fa ammama mongko ngumumake sinten Allah al khitaba ing khitab ing pengendikan. Jadi pengendikane Allah tubu ilallah itu ayyuhal mukminun kan umum. Ora diprioritaskan untuk satu golongan atau satu orang dalam komunitas tertentu atau status sosial tertentu. Wa nurul basirati utawi nure basirah aidon kelawan maneh tursidu iku nuduhaken, yursidu iku nuduhaken apa nurul basirah kaya dene dhahire kitab mau, nuduhaken ilaihi maring wujubi taubat. Dhahire nurul basirah juga menunjukkan kita kepada wujubi taubat. Kenapa? Idz makna taubati, krana utawi maknane taubat arruju'u iku bali anit tariqi saking dalan al mub'idi kang menjauhkan anillahi ta'ala saking Allah ta'ala, al mukribi atau al muqarribi kang mendekatkan, kang marekaken ila syaitani maring syaiton. Jadi maknane tobat itu adalah kembali ya, kembali dari jalan yang menjauhkan kita kepada Allah dan mendekatkan kita kepada setan. Jalan itu harus kita tinggalkan. Makanya tadi arruju'an, dan kembali dengan cara meninggalkan jalan yang menjauhkan kita
dari Allah dan mendekatkan kita kepada syaitan. Wala yutasawwar lan ora bisa den temu apa dalika apa ika rujuk illa min akilin kejaba wong kang duweni akal. Maksudnya apa? Orang bisa meninggalkan perilaku-perilaku yang menjauhkan diri kita kepada Allah dan mendekatkan pada setan. Ini tidak bisa dilakukan kecuali oleh orang-orang yang betul-betul berakal. Berakal itu menggunakan akalnya. Wala takmul lan ora dadi lan ora sampurna apa gorizatul akli apa tetepe akal illa ba'da kamali gorizati syahwati kejaba ing dalem badane sempurnane tetepe syahwat. Kejaba ing dalem badane sempurnane tetepe syahwat. Wal godobi lan muring-muring wasairis sifati lan sekarine pira-pira sifat al-madmumati kang winodo, kang tercela. Maksudnya apa? Nah, akal ini bisa betul-betul digunakan. Cara wong kita bisa menggunakan akal kita dengan baik dan benar. Itu kalau kita sudah mampu mengendalikan nafsu kita. Nafsu sing mengarah kepada perilaku-perilaku yang tercela. Selama kita ini belum, bahasa kasarannya ya, kita belum bisa mengendalikan nafsu kita, maka akal kita belum bisa kita pegang untuk rujuk kepada Allah, untuk kembali kepada Allah. Mulane wong tobat itu ya walaupun diterangno dadul-dadul tenanan ya karena ija kalah karo nafsune, maka dia sulit melakukan taubat. Ini kan tadi orang yang bisa rujuk kembali kepada Allah, kembali ke jalan yang benar adalah tidak lain adalah orang-orang yang berakal. Berakal yang menggunakan akalnya. Nah, orang-orang yang mampu menggunakan akalnya adalah orang yang sudah mampu mengendalikan syahwatnya. Tidak ini kono gorizatus syahwat. Tadi syahwatnya sudah anteng, ya sudah anteng. Kamalu gorizatis syahwat. Jadi maksudnya syahwatnya wis iso dikendalikan, godobnya sudah bisa dikendalikan, basa iris sifatil madmum. Kalau itu sudah terkendali, maka baru orang yang berakal inilah mampu untuk rujuk tadi antorikin sing menjauhkan dari Allah dan mendekatkan kepada setan. Allati hiya kang utawi hiya nek sing jarak ya mau syahwat ila akhirih utawa sifatul madmumah wasailus syaitani iku pira-pira perantarane setan ila ihwail insani maring nasaraken setan. Karena dengan itulah setan bisa menyesatkan kita. Dengan apa ya sifat itu tadi? Syahwat, godop dan sifat-sifat yang lain. Maka ketika kita sudah menginjak mulai dewasa, maka sudah harus berusaha untuk mengendalikan syahwate. Nek wis iso mengendalikan syahwate, berarti secara tidak langsung setan sudah tidak mampu menyesatkan kita, sehingga kita rujuk atau tobat itu lebih mudah. Jadi memang tantangan bagi kita bagaimana carane setan tidak menyesatkan kita. Jalane adalah kita tidak menuruti syahwat kita, tidak menuruti kesenangane nafsu kita. Ini yang sulit. Karena orang ini akan nuruti syahwat itu, mengikuti syahwatnya itu berdasarkan kapasitasnya. Orang bodoh setengah pinter itu beda cara menuruti syahwatnya. Mungkin orang yang pinter alim menuruti syahwatnya tinggu ngaji, tinggu jamaah, tinggu ceramah. Nah disitulah justru setan akan masuk. Makanya kalau di dalam juz 3 itu penyakit riya, penyakit ujub itu justru di situ. Jadi ketoke nafsu mengarahkan kepada kebaikan, tapi disitulah
dia akan mencelakakan kita. Ya kenapa? Nah anjan lah mosok kiai ape main remi kan ora. Ya maceme ya ngimami, khutbah, ngaji. Ning kok tadi muncul unsur pamere. Ya ini yang merusak. Jadi setan melalui tadi disesatkan dengan niatnya yang tidak baik. Iku abote musuh setan. Nah ngene, idz kamalul akli. Krana arae utawi sempurnane akal iku innama yakunu iku ora angin pestine ana apa kamalul akli ana iku inda muqarabatil arba'ina iku ing dalem nalikane mendekati umur 40. Jadi aku durung Pak, ora. Iki maksudnya apa? Wong umur wis 40 wis hub kudune. Padahal lho. Karena itulah apike. Ya siku tanda-tandane wong ra ngenah. Itu. Berarti nek ijen nom ora boleh, Pak. Bukan. Nek ijen nom itu lebih berat mengendalikan nafsune. Mulane kalau sampean ngaji di Nasaihul Ibad itu kan jadi yang perlu dibanggakan adalah ketika pemuda atau pemudi, anak muda ini rajin beribadah. Ini yang mengagumkan. Terus aja tapi sampean aja kene berarti aku ya layak dikagumi ya. Lho kok gene ngaji ya. Di lingkungan ahli ibadah, orang ibadah ya aneh. Tetapi nek ada orang yang sepuh ke ahli ibadah, itu tidak ada nilai istimewanya. Tapi nek ana wong nom ke ahli ibadah itu istimewa. Kenapa? Karena wong nom nafsunya masih besar, harus dikendalikan. Nah, berarti ana wong nom ahli ibadah itu istimewa. Kenapa? Karena dia bisa mengekang hawa nafsu. Nek ana wong sepuh ke ahli ibadah ya jelas, ape sowan kok. Apa suatu dari Gusti Allah orang ibadah. Nah, ini cara wong ketika orang sudah mendekati 40 maka kamalul akala sudah mulai sempurna. Jadi kudune umur 40 itu sudah mampu untuk berbuat baik lebih banyak, sudah mampu menghindari nafsu-nafsu sing ke arah ila af'alin madmumatin, ila ahwalin madmumatin, ila akwalin madmumatin. Ya. Lho tapi ini kudu dilatih, aja los. Ah, jesuwi aku umur 40 lho kowe kok ora tutuk. Ya ora tutuk. Sing penting wis mukalafe sudah balik. Iki maksudnya ini perimpangan bagi kita semua atau orang-orang yang orang tua kita nek mulai Pak jenengan wis umure pira sudah 5 ndang tobat. Jenengan sekolah 40 kok jera gelem karena ada orang yang anaknya misalkan mondok tapi bapaknya ndak mau sholat kan ono ae wis kowe mondok lah ora lah nek mondok tak rumati ora ya wis terserah kowe yang penting aku mbut gawe ketak pakani tak ngerti wis urip ya wis. Nah ini perjuangan anaknya bagaimana menyadarkan orang tuanya pelan-pelan ya. Ya cara dakwah kita berbeda dengan teman sebaya aja mulai terus dono kita petak tok wacana kita Pak. Wong umur 40 kudune wis ngene. Lah jenengan ngene wah neraka Pak. Ya kon balik ring pondok neh. Ketak pondok malah wani karo wong tuwa. Nah ini muqarabatul arba'in, mendekati umur 40. Wa asluhu utawi asale kamalul akli iku innama yatimmu iku ora angin pestine sempurna apa asluhu idza murahaqatil bulugi ing dalem nalikane muraheke balik. Dadi maksudnya apa? Sudah kelihatan dewasa, umur mulai sempurna itu ketika dia mendekati balik. Mulane ana wong dikatakan murahek, ana sing balik. Murahek kan mendekati balik. Murahek balik. Berarti orang-orang yang mendekati balik itu sebenarnya sudah mampu berpikir. Nah, cara sing saiki wecah wedok lagi umur kelas 5 SD, 5 ibtidak wis balik kowe. Nek wong lanang ya rata-rata 14, 15. Nek kadang-kadang
wis gede umur 15, umur 14 ora tata isih. Jadi itu dianggap ini sudah mulai sempurna, berarti sudah harus belajar untuk mengendalikan nafsunya. Jadi wa mabadihi utawi pira-pira kawitane kamalul akli iku tazharu iku pertelo apa mabade ba'da sab'i sinina ing dalem badane umur pitu pira-pira taun wis mulai ketok bisa membedakan. Iki wis mulai istilahnya beranjak menuju ke umur balik. Ini sudah mulai bisa menggunakan akalnya. Nah, cuman tadi mengendalikannya sing jadi akal ini dibuat bagaimana untuk mengendalikan nafsu syahwat kita ini sing angil di situ. Wasyahawatu utawi pira-pira syahwat kesenengane nafsu junudus syaitani iku pira-pira tentarane setan. Wal ukulu utawi pira-pira akal junudul malaikati iku pira-pira tentarane malaikat. Jadi akal ini yang tukang ngerem mengendalikan, sing iki syahwat iki tukang nafsu syahwat tukang nuruti. Jadi iki karo iki musuh. Iki balanya setan ketemu balanya malaikat. Yuk kita begini-begini nanti dulu lah. Kita ini kan diciptakan untuk beribadah. Wah sing ngene enggak. Oh sekali-kali ini aku terus. Ya, sekali-kali mumpung libur, mumpung tok aku. Jadi junudus syaitan ini kalau kita tidak bisa betul-betul menyadari, kita akan hancur. Maksudnya apa? Wong jenenge junudus syaitan kita ikuti ya kita akan hancur. Mulane tidak tahu kalau kita sudah ngaji berarti kita meresapi. Nek kita meresapi bahwa nuruti syahwat itu termasuk bagian dari proyek setan untuk menjauhkan kita kepada Allah, berarti kita tinggal memanage itu. Bagaimana nafsu kita bisa kita kendalikan. Soalnya apa? Kita sudah tahu. Sudah tahu piye carane, tergantung kekuatan kita. Awalnya kadang pertemanan itu menguntungkan. Ini kadang-kadang juga merugikan. Ketika kita mau melakukan sesuatu yang tidak baik, waduh ono kancane akeh. Banyak teman wis gak sido. Tapi justru kadang-kadang pertemanan juga mencelakakan kita. Jadi kita ini sudah baik, tapi gara-gara diajak teman kita menjadi tidak baik. Ya itu tergantung. Ya, kita masih punya banyak teman baik. Loh, kalau sudah tidak ada teman yang baik, orang sudah fasik semua, maka kata Imam Ghazali ya, sing apik adalah luzumul buyut, ya uzlah wes. Tengok-tengok kamu metu mesti dosa. Keluar rumah dosa, maka ya lebih baik di rumah. Nah, kalau kita melihat masih banyak orang yang baik, sehingga kita tinggal bagaimana kemampuan kita untuk menguasai nafsu syahwat kita yang merupakan junudus syaitan. Faidat stamaan mongko nalikane kumpul apa syahwat lan ukul. Nek syahwat karo akal kumpul koma mongko jumeneng alkitalu apa peperangan bainahuma ing dalem antarane ukul lan syahwat. Sing siji ngejak apik, sing siji ngejak elek. Iki jak ngalor jak ngidul iki nek ketemu ini akan perang. Bidorurati kelawan doruri, kelawan mesti. Itla yusbitu karena arae ora netepaken ahaduhuma sop apa salah sijine syahwat lan ukul netepaken al akhara ing perkara kang weneh. Maksudnya apa? Karena mereka tidak saling mendukung. Kalau akal jalukane ngidul, syahwat mesti ngalor. Mulane tadi gangguane orang itu berdasarkan tingkatannya. Bahkan kalau masih ingat di Irsadul Ibad, setan atau kepalanya setan ifrit ini akan memberikan ataj mahkota kepada orang-orang, kepada setan yang mampu menjerumuskan seseorang kepada dosa besar. Nah,
setan ini pun tingkat-tingkatan. Siapa sing di ojo-ojoi, siapa yang diganggu. Nek wonge bodoh ya setan bodoh. Nek wonge pinter setannya pinter. Kok dia misalkan ono setan menggoda saya, dia gak mampu ganti. Prai tak ganti aku. Gitu. Mungkin setanku mau ganti sing ngisorku. Jadi dia akan berganti terus menerus, gak mampu ganti. Siapa yang mampu untuk menggoda? Makanya beda. Setane para aulia dengan setan kita ya beda. Setane aulia sing goda aulia itu ya goda kita ya ora level ya. Wong kita ora digoda ae wis dadi setan kok. Jadi ora syaitanan asli tapi syaitan al insi. Ya. Manusa sing sifate kaya setan wis. Dadine setan iki enak, ora usah digodha didelok tok poso dhewe poso, jalan-jalan, subuh asmara iki yo jalan. Padahal nek ora poso ndak pernah jalan-jalan bar subuh lho. Setelah puasa malah mripate melek jalan-jalan subuh. Melek mripate. Ya itu jane kan. Nah di sini persoalannya. Setan harus dibodoh Pak. Setane mlaku-mlaku malah ketunan sarungan. Karo jilbaban. Nek sing asli dibodoh. Iku sing mlaku iku. Tukaran li annahuma krana sak temene syahwat lan ukul didani iku ingkang lelawanan karone. Mereka bertentangan kedua-duanya. Jadi enggak bisa ketemu. Wong bertentangan kok. Fattatarudu mongko utawi tolak tinulaan saling menolak ya tafaul saling ya saling tolak utawa tolak tinulaan bainahuma ing dalam antarane syahwat lan ukul iku kattatarudi iku kaya dene saling menolak atau tolak tinulaan bainal laili ing dalam antarane bengi wan nahari lan rino. Bengi karo rino piye iso ketemu kan ndak bisa ketemu. Wah, anggere bengi ya rino ya bengi. Wan nuri lan cahaya wadul mati lan peteng. Ya gak iso ketemu. Wa mahma golaba lan ing dalem nalikane ngalahaken ahaduhuma sapa salah sijine syahwat lan ukul. Ketika salah satune menang aja mongko gersahake mongko nyusahake apa ahad al akhara ing kang weneh bidarurati kelawan mesti. Dadi nek akal iso ngalahno nepsune sing cara azad itu gelebakan ya azad itu artinya gelebakan akhlak. Jadi istilahnya dia susah. Ketika nafsunya menang, akalnya juga susah iki piye wong. Ini harus mengendalikan ini terus iki. Kenapa? Karena akhlak tadi kan dia menuju ke malaikat, sing iki setan. Jadi nek iki menang ya ini yang merasa tidak nyaman. Ya, tidak nyaman walaupun pelakunya nyaman-nyaman wae. Wa idza kana lan nalikane ana asyahawatu apa pira-pira syahwat iku takmulu iku sampurna apa syahwat fisiba ing dalem sifat cilik wasababi lan enom kok memang syahwate wis ndadi ujeh cilik wis karena lingkungan yang mempengaruhi akhirnya walaupun masih kecil iki cara wong dewasa sebelum waktunya atau dia enom tapi syahwate wis sempurna qabla kamalil akli ing dalam sadurunge sempurnane akal faqad sabaqa mongko temen-temen disii jundus syaitani apa tentarane setan wastawalla lan mikuasani apa jundus syaiton alal makani ing atase panggonan wa waqa'a lan tumiba lil qalbi maring ati
bihi kelawan jundus syaitan unsun apa ayem wa ilfun lan tegese ayem utawa seneng la mahalata muqtadiyati syahawati pira-pira perkara kang numre syahwat bil adati kelawan pengadatan. Iki bahaya ya. Dadi nek wis mulane anak kecil itu harus dijauhkan dari omongan-omongan yang tidak baik. Terus penglihatan-penglihatan yang tidak baik. Nek cah cilik sudah dihadapkan pada posisi yang tidak baik. Tadi ada seorang guru cerita dengan saya, anak kelas 2 kalau tidak kelas 1. Sekolahnya di sini-sini saja. Itu misal, pinter misal. Pasti kancane dipisah. Nah, ketika ditanya oleh gurunya, ini yang cerita gurunya sendiri. Dia omongi, ditimbali baik-baik, cah cilik kok. Pisahane kok ampoh-ampoh gitu. Nah, sampean kok pinter omong ngono-ngono itu kan ndak baik. Jawabannya sepele. Sing marahi pak aku. Jadi bapak itu kalau marah atau kalau bicara dengan teman-temannya, ya itu yang dipakai. Ya saya ya mengikuti saja Pak. Jadi dia merekam pembicaraan orang-orang di sekitarnya. Itu. Jadi mulanya misalnya Daniel mulai teka pondok omongannya berubah. Ya ini gara-gara tertular virus-virus di pondok itu. Wes iso ngene, gayane iso ngene. Dia merespon itu. Dia merespon dengan cepat wong pancen tanpa sensor ya, isih bersih. Ya, jadi cepat hafal. Cah cilik itu kan cepat hafal. Nah, itu berbahaya. Ketika kemudian anak kecil sudah mulai SD, SMP ya, MI, MT, SMA di lingkungan sing luar biasa tidak baik. Akhirnya ya tadi takmulu syahawatu. Wah sempurna syahwate. Iso-iso mendemoke delok film porno iya. Rata wis, wae cara wong swarga mengo. Ya. Ya, ini karena memang wah ini bahaya sekali. Ya. Jadi semua sudah terekam, maka dia ini sudah nyaman. Nyaman ayem dengan hal-hal yang menuntut atau hal-hal yang menimbulkan syahwat. Ada anak SD atau MI pacaran, loh ya jelas. Dulu ndak ada Pak, oh zaman ora pengalaman, caca pengalaman. Kenapa diwarai Mbak Ayu nih? Diwarai kangane. Saya tuh pernah di apa itu? Internet itu di warnet itu. Ketika saya mau masuk, wah, cak SD wong loro wah. Masya Allah innalillahi subhanallah. Wih, iya. Waget orangnya kan. Ini anak SD kelas 5 mungkin. Ya itu kan bahaya sekali itu. Itu syahwatnya sudah sempurna mungkin karena tadi lingkungan yang mendukung. Ya. Mau anak sanawi coba kumpul sana anak-anak besar ini terus cepet. Ya, cepet. Nek apike angil, cah gede sinau ancen cah gede. Nek sinau apa nek? Ya cah gede nek tuntutane akeh, aku masih anak-anak ya santai aku. Tapi nek barang elek, oh, iki ya cocok. Iki sing paling bahaya itu di situ. Dia aman, nyaman, seneng dengan hal-hal yang mendatangkan syahwat bil adati karena sudah terbiasa. Wa galaba dzalika alaihi. Wa galaba lan ngalahaken. Wa galaba lan ngalahaken. Dzalika apa ika mau junudus syaitan ngalahaken alaihi ing atase kalbi. Akhirnya hatine wis kalah karo syahwate. Wa yaksuru lan dadi angel alaihi ing atase kalbi annuzuu apa nulayani.
An-nuzu'u apa nulayani iku menghindari anhu saking junudus syaitan. Iku mau rupa syahwat mau akhirnya hati wis ya maksudnya hati ini sudah tidak mampu menolak. Kenapa? Karena sudah terlalu biasa. Jajalah Habib perokok berat. Kono aja ngerokok nangis. Joko ya lah nangis. Karena wis iki contone yang mudah saja. Ya. Kok divonis dokter ae dokter umum gak ngandel. Ora paru-paru mati-hati lho. Kaya Gusti Allah ae. Bareng dironsen, wah ya kapok aku. Wis kadung kok. Nah, maksudnya apa? Kita sendiri itu loh kadang-kadang seperti itu. Ya, sing repot itu kan kita punya fasilitas, kita punya badan yang baik, badan yang sehat, fasilitas ada, nafsu sudah menguasai, maka itu menjadikan kita akan hancur. Ya, nek diterangno ngaji, ya mantok-mantok. Kalau gede-gede terutama ihya ya bab 3, bab 4 kon taubat to. Ngene. Ngene dah. Bar ngaji ya selesai. Sing repot nek ngajine malah streaming ndek omah ngono. Hadir ngono ndak tapi terus tinggal lapor udah tutut. Yang penting absen. Jadi nyantole itu kadang-kadang kita ora tembus ndokne ati. Nek tembus ndokne ati. Karena ilmu itu tidak seperti orang menghafalkan Quran. Quran itu kan cementel terus lagi baleni. Nah, kita kan kalau kita kajian ilmu fikih, ilmu tasawuf itu kan sebuah perilaku, kadang perilaku hati. Perilaku hati bar ngaji ya padha. Yang membedakan adalah manajemen qalbi kita sudah teratur. Ketika kita tidak punya uang seperti ini, ketika kita melihat sesuatu yang haram kita lihat seperti ini, ketika kita bersikap dengan orang yang tidak suka seperti ini, nah itu manajemen qalbinya sudah teratur dan itu tidak kelihatan orang banyak. Nah, apa Quran kan apa? Oh, ini sahadai. 30 juz kelihatan. Tapi kalau orang yang mengamalkan ilmu, terutama ilmu tasawuf, ini sudah tidak bisa dilihat. Ya katanya keturunan kaji kurang ajar ya akeh. Keturunan kaji serbanan, kokonan. Bareng mekani sholawatan ya terus sarungnya dicantolno mojo ngisor pring. Ya itu menjadikan bahasane kita ini menjadikan kita harus waspada betul dengan setan atau junudus syaitan yang kadang-kadang sudah mulai mengalahkan hati kita. Karena itu akan sulit kita hindari. Sumayaluhu mongko dadi pertelo al aklu apa akal alladzi huwa kang utawi ya aklu hizbullahi iku tentarane Allah wa junduhu lan tegese tentarane Allah wa mungkidu auliyaihi lan perkara kang nyelametaken pira-pira kekasih Allah dislametaken min aidi a'daihi saking pira-pira kekuasaane pira-pira musuhe Allah Sayan kelawan sithik-sithik ala tadriji tegese kelawan dedalan lirih-lirih. Maksudnya apa? Maka hati kita sebagai tentarane Allah yang menyelamatkan para kekasih-kekasih Allah ini harus mengalahkan nafsu atau junudus syaitan dengan pelan-pelan bitadrijin dengan cara bertahap melalui proses. Mulane kalau kita lihat di bab di Ihya juz 3 itu persoalannya ada tajribah. Bagaimana kita menghindari riya? Bagaimana kita menghindari pamer? Ngene ngoli anu. Wes pokoknya kita jalan. Sedekah 2.000 nek pamer. 10.000 nek pamer ora sedo sedekah. Pokoke bismillah sedekah. Sedekah suwe-suwe akan ikhlas sendiri seperti kita jamaah. Jamaah itu kan mungkin asalnya karena takziran, karena ewoh dengan tetangga. Neng akhirnya karena sering jamaah sudah terlupakan hal-hal itu. Akhirnya ya ikhlas dengan sendirinya. Nah ini butuh proses. Kok ada orang tiba-tiba
Enggak ada angin, enggak ada apa terus wah kok pengen jamaah terus. Ini hati-hati. Ada apa ini? Wong sampean itu biasanya di omah itu adalah balas dendam untuk tidur. Tidur kelonan HP, delok TV, tidur kelonan HP, delok TV. Lu tiba-tiba kepengen rek masjid. Wah, iki bismillah niat ingsun jamaah 5 waktu karena Allah taala se. Ini ada apa sebenarnya? Ini perlu dikoreksi. Ini setanku apa lapor gaya ini. Ini nafsunya mau kemana? Kok bareng wis suwi menawa anjen apik acah mosok aku kok ora berbuat baik. Karena berbuat baik itu sesuatu yang berat dan butuh proses. Bareng wis suwi-suwi jebule masjid iku ana mangane nek berjamaah. Ada kopinya lho, malah ana rokok sukune lho. Mulane iki utawa ana hadiah umroh. Akhirnya motivasinya ternyata sudah lain. Utawa lagi tangga-tangga aku ki ape luru mantu jebule kek krungu sregep jamaah perkara ben dipek mantu. Lah ini motivasinya kan sudah berbeda. Jadi yang perlu kita pahami jadi melalui alat tadrid atau bitadrijin dengan butuh proses pelan-pelan. Fa illam yakwi, qawiya yakwa ya, fa illam yakwa. Mongko lamun ora kuat apa akal walam yakmul lan ora sempurna apa akal sudah mencoba melawan terus tapi masih tidak kuat sulimat mongko den serahaken mamlakatul qalbi apa kekuasaane ati diserahaken li syaitani maring syaitan. Iki sing bahaya, akhirnya ati terus dikuasai setan. Nek ati dikuasai setan, anane suudon, hasud. Iku udah bab 3 itu di juz 3 itu. Ya. Terus akhirnya ati itu punya penyakit-penyakit yang kronis yang kadang-kadang kita sendiri tidak memahami, ya. Mulai teko ujub, riya, kibir, ya, sombong, ya. Terus kemudian hasud. Ini penyakit-penyakitnya sum'ah, macam-macam. Nah, ini kalau kita dari awal tidak memahami dan tidak tahu, maka yang terjadi ya santai-santai saja. Akhirnya ketemu wong, aku ini gak ngerasani cerita apa. Saya ini cerita berdasarkan fakta. Kok yang kedua, ya tangga ini mesti duit tuyul ini. Tidak mungkin dia kaya, kerjanya lebih. Jadi suudon terus akan bermunculan. Dengan mudahnya suudon akan muncul dalam hati kita. Apalagi bertetangga, apalagi bertemu dengan banyak orang. Lah, penyakit hati ini berarti hati kita sudah dikuasai syaitan. Ini nek tidak mentas bitadrijin dengan pelan-pelan, ya kita akan hancur. Ya, itu kan tahu. Kalau tidak tahu, untungnya kita tahu. Dan pengetahuan kita ini jangan sampai hilang. Caranya Pak, ya al ilmu fisutur lah fisutur. Ndak fisutur mau ngaji mantok-mantok, metu ya lali. Makanya ilmune dhek kitabe diwaca-waca ana tulisane. Maknane sing tenanan aja ngantuk bar ora gelem nempel tekan pondok dingerti ngantuk ngopi sik. Bar ngopi terus ora kabar mutalaane piye. Abot sesuk ae. Bar sesuk ae lho kok wis tekan nomor 9. Wah ki hari rasa-rasa aku. Wa anjaza lan nglulusaken alainu sapa setan kang dilaknati nglulusaken mau idahu ing janjine setan. Hai sukola ing dalem sekirane ngucap aja ngendika ya ngucap sapa alain. Nek ngendika berarti balam. Atanikan nadu durriyatahu yak al ayat. Yaktine bakal ngetokake temenanan. Ingsun durriyatahu ing duriyae Adam. Keturunane Adam illa qalilan kejaba wong kang sithik. Dadi pokoke apa?
Nek ati wis menguat dikuasai setan, ya wis jelas. Pokoknya dia akan dijerat dan akan disesatkan. Mulane mau, aku bakal menyesatkan, bakal ngetokno duriyae Adam teko kebenaran. Kecuali orang-orang yang jumlahnya sedikit. Nek bahasanya ilaman asomallah. Illa qalilan apa? Aiman asomallah. Ya orang-orang yang betul-betul dijaga oleh Allah. Karena apa? Karena memang setan itu bertingkat-tingkat sesuai dengan orangnya yang dicoba. Ya, setan luwih akeh. Ya, kena corona orang mati deh. Ya. Jadi akhirnya tingkat-tingkatan inilah yang membuat kita itu ketika digoda setan agak mampu, setan A pergi ganti setan B dan terus akan berlangsung seperti itu. Ya, melane kita itu nek diwujudkan dalam bentuk sing konkret kabeh, maka kita ini menjadi capek. Karena di satu sisi kita menghadapi kehidupan yang nyata, ya, di sisi lain kita menghadapi dunia alam gaib, perang melawan nafsu, perang melawan setan dan ini tidak pernah usai. Ya, dewean ketika kita sendirian, ya nafsu ya teko. Ini jalan-jalan sekali-kali. Halo. Nah, apalagi ketika kita sendirian sekarang itu bisa lebih parah daripada bersama orang lain. Sudah, di sini ada Tuhan yang kedua. HP sudah disediakan. Dewean malah bisa berbahaya. Lapo ya, tak beli ya. Urep, ya, video callan yuk. Nah, sudah selesai ini. Ya, hancur kita. Nah, di situ menjadi persoalan yang sangat rumit bagi kita. Nek dipikir, karena kita tidak mikir ya santai. Akhirnya di omah kita anakku alhamdulillah baik. Kok pondok tidak tahu metu-metulah pondok kamar. Tak inceng ya dolanan HP padahal aduh naudzubillah min dzalik. Wong tuwa ora paham. Anake iku ya dolan terus. Sing siji dolan tapi dolane apik, sing ngono omah tapi elek. Padha ora cethone kudungan kabeh. Utawa ketunan kabeh. Jadi yang perlu kita hati-hati apalagi kita ini bagian dari orang-orang yang dididik di pesantren. Wa in kamula lan lamun sampurna al aklu apa akal. Ketika akal ini menjadi sempurna wa qawiyalan kuat apa akal kana mongko ana awalu syughlihi apa kawitane penggaweane akal iku qam'a junudi syaitani iku mateni pira-pira tentarane setan. Jadi ketika kita sudah mampu mengendalikan akal kita, iki kan gampangane ngaji gitu ngaji batin. Dadi ora dohir. Ya cara Kang Maula itu ngerti dhuwur ngene mau. Jadi perang itu perang batin semua kan. Ketika kita sudah mampu, sudah bismillah, ya ngene dosa, seperti ini dosa, seperti ini dosa, seperti ini dosa. Bisa aku menghindari. Ya ini kan sudah mulai sempurna. Ketika sudah mulai kuat, berarti pekerjaan pertama adalah membunuh setan, membunuh junudus syaitan. Apa mau? Al-akhlak al-madmumah, as-sifat al-mahmumah. Nah, uji cobanya tadi ketika sendirian, dosa. HP didelok ya, alah, bismillah musik saya asal ya. Nah, daripada nelpon, daripada WA-an karo sing ora bener-bener dalah musik. Saya sok ganti sholawatan. Saya enak ganti ayat-ayat Quran pengantar tidur. Nah kan sudah mulai terbiasa. Kok ketika ada orang yang tidak baik, dia sudah mencoba mungkin itu kakaknya. Mungkin dia pengen ini. Suudonnya sudah mulai dikekang. Ini juga pekerjaan yang berat, melelahkan kalau dipikir. Kenapa? Karena yang tahu adalah diri kita sendiri. Tidak orang, orang ini sudah baik loh, dari mana kamu tahu?
Wong ini semua pekerjaannya hati, al-qalb, al-akal, ini pekerjaan hati semua. Lho wong ini ya tengok-tengok ya biasa jagongan, tapi dia sudah mampu mengendalikan junudus syaitan. Junudus syaitan sudah mulai terkalahkan. Jadi akhirnya sifat-sifat terpuji mulai muncul. Ya ini yang terus kita coba. Jadi jangan sampai kita lengah. Nah, mulanya kadang-kadang pentingnya ngaji itu apa? Kita tercerahkan kembali. Ketika kita sudah dalam kondisi terpuruk tercerahkan. Ya karena ini bukan perilaku yang bisa membuat kita dibanggakan oleh seseorang. Kan tidak. Ya. Orang bangga itu kan karena kamu bisa dilihat, kamu kelihatan pinter, kamu punya gelar, ya sarjana. Kalau tidak sarjana sudah diberi gelar al-hafid, anyarnya saya al-hafidoh, ada gelar saja. Ini bisa dibuat kebanggaan, loh bisa. Kalau kita mau diundang kiai, kemudian banyak hal kan, dikarani ayu, diarani ganteng, ini kelihatan. Nek kewes sarjana ora, ganteng ora pateo, ganteng kaya wong-wong, rata-rata, sugih ya ora, ya rata-rata. Apa yang perlu dibanggakan? Kamu jalan saja tidak ada orang yang ngelem. Wah, iki ya enggak. Kenapa? Kamu tidak punya status yang menurut orang bisa dibanggakan. Nah, nek orang yang sudah mulai memikirkan hati itu tidak butuh. Ya, aku udah undang Kang lah, udah undang Pak Yola, udah undang Us Yola, Ustaz terus udah undang Us. Saya pernah diundang ya Us, apa Us, gede Ustaz kan. Bahasanya ya Us, ada Us api ya Us, Ustaz. Dia tidak peduli, ya karena dia sudah berhasil memanage hatinya sendiri. Iki yang terus kita coba. Kenapa? Karena orang yang berhasil memanage hatinya tidak akan dilemu wong. Ya. Nanti diumumke saiki kok ndok omah terus ora ngaruh. Ya piye lunga-lunga ora di duit. Jadi dia tidak pernah berpikir, wah kowe saiki yo ngalim. Lho ndek terus mumbul. Ora. Ngalim ra cara kowe, cara iku bodho aku. Kok aku kira iso ngaji, ya ketoke aku ketunan kaji. Nah, ketoke ngalor ngidul nggawa kitab ning sebenarnya yahmilu asfaro. Maksudnya, ya alhamdulillah nek kira paham. Ya itu yang menjadikan kita berubah. Nah, orang itu akan melihat kita pelan-pelan itu ya dari perilaku kita. Oh, saiki kok ngene. Dijak omong ngrasani wong ngene lho. Ora usah rasan-rasan. Kita berbicara masa depan kita sendiri. Wong suwe-suwe ya apik. Oh, kalau jan. Ki sing donga sapa? Iko ae lho. Dia saja yang berdoa. Wong sepo pakai kandhane, sepo wong fasik-fasik. Iki wali ra ketara iki. Soale apa? Lho dia gak tau ngrasani, dikongkon ngalahan, diuring-uring menengae. Lah ini kan berat. Wong penyakit gondok sudah hilang. Disalahno wong ya menengae. Ya nek kira percaya, wis ora percaya. Ya ampun amon. Oh ijoli ya ijoli nek duwe. Jadi dia sudah mulai menata hatinya. Dan suwe-suwe wong sing paham sendok sapa? Iki. Jeh nom ora apa-apa. Pokoke nek sendok ora iki aku mau. Kono iki sepuh ae kok sek nek iku. Wis kulino bobor dungane. Sing iki anyar. Iki wonge anyar dan dia menurut saya orang yang hebat. Orang yang hebat karena mampu menata hati. Iku nek ora kalau kita tidak memperhatikan, kita tidak tahu. Ya. Apalagi saiki. Anggaran wong berbuat baik, iki mesti duwe karep iki. Ora mungkin wong saiki ikhlas. Sekarang begitu. Kan? Ana corona misalkan, kita bantu masyarakat untuk gini. Wah, wong iki mesti ape pamer. Cari populasi, ape nyalon DPR iki. Wah, akeh. Ya aja suudon. Ora ana wong ikhlas saiki. Mesti punya timbal balik. Lho sekarang kan begitu. Wis suudon ke sana. Dadi ikhlas ora diarani ikhlas. Nah, ini kita mampu ndak untuk mengawal hati kita menuju kepada sebuah pencapaian yang sempurna sehingga menjadi kuat. Dan pertama kali yang harus kita lawan adalah membunuh junudus syaitan. Carane piye membunuh komo itu tadi? Carane membunuh junudus syaitan
bikasri syahawati kelawan mecah utawa kelawan ngalahaken pira-pira syahwat. Manane asli ya ya apa? Mecah utawa kelawan ngapesaken pira-pira syahwat wa mufaraqatil adati lan misahaken pira-pira kebiasaan sing berbau nuruti nafsu. Ya. Nek kebiasaan apik ya ora, kebiasaan sing nuruti nafsu walaupun makruh, walaupun mubah, harus mencoba terus dikurangi. Lho nek haram ya sudah jelas. Sing kebiasaan makruh, kemudian kebiasaan sing mubah ini mencoba harus pelan-pelan dikurangi. Jadi syahwatnya dibikin tidak mampu, dibikin lemah. Kemudian tradisi-tradisi yang tidak baik harus kita canceli, kita kurangi. Jadi ora iso kalau kita lihat di Isadur Rafiq malah wong minum khamr itu. Orang rokok saja tuh. Rokok bendino 1 bungkus. Tiba-tiba ketahuan orang tuanya kon berhenti enggak ngerokok. Itu enggak mungkin mampu. Ora kuat mesti ngeluh. Ngenang ngene kudu ngamuk, sirahe tatapno tembok. Kenapa? Karena dia sudah kecanduan. Maka isone harus bitadrijin. Aja sak bungkus 10. Masale 12 menjadi 10. 10 pun ora atus sesuk dikurangi. Wis 10 seminggu kurangi 2. Nek ana wong ngerokok sak bungkus tiba-tiba sesuk perai total itu mencurigakan, mesti divonis dokter sampai mati. Itu secara umum. Loh gak Pak, aku pernah tobat toh Pak. Iya, Anda tobat tidak rokok itu mesti ada vonis. Ini wong berbicara ala nafsu. Ya, wah bodoh mesti. Mulane tobatnya itu mesti bitadrijin. Ya ora iso tiba-tiba tidak. Nek iso ya baik, tapi secara umum tidak. Ya, ijeh nyolong-nyolong. Jadi bikasri syahawat wa mufaraqatil adat wa raddit tabai lan balekaken watek sing tidak baik mau ala sabilil qahri ing atase dedalan meksa, harus kita paksa. Aja ngono. Duwe watek sing ngenenan karo wong aja ngono. Kepengen menang sendiri aja, nesunan aja, dipaksa memang dipaksa. Dibalekno ilal ibadati maring pira-pira ngibadah. Watek-watek sing rasa-rasan ibadah di cancel, watek sing ngamukan di cancel, watek sing nesunan di cancel, watek menang sendiri pelan-pelan dikalah. Wis dinggo maca Quran, dinggo maca tasbih, dinggo salat, dinggo piye carane? Ya cara wong iku anggap ae tabiat sing ora apik anggap saja kita stres. Bagaimana cara mengatasinya? Ya piye carane iku? Carane piye? Ya ge ngibadah abot, ya mlaku-mlaku sik ring sawah. Ring tambak ana gembur-gembur. Woi. Woi. Alhamdulillah, waras mulai. Mungkin dengan cara itu kamu sudah lega. Ya, itu salah satu contoh saja. Yang penting jangan mengatasi barang haram dengan barang haram yang lain. Aku iki Pak bisa sembuh untuk tidak berzina, untuk caranya satu Pak obatnya mendem. Oh, itu dari intikal ila min dambin ila dambin akhar ya. Ini malah repot nanti. Ya, lu nek, wah ora perlu diterang di awal-awal ada. Maksudnya yang jelas harus dipaksa untuk beribadah. Wala makna lan ora ana jinise faedah iku maujud lit taubati maring taubat illa hada kejaba iki bikasri syahawat. Wa hada utawi iki mau hada arruju'u iku bali antariki dalilihi antarikin saking dalan daliluhu kang utawi perkara kang nuduhna tarik as-syahwatu iku syahwat wa khafiruhu lan utawi kang nuduhaken tarik as-syaitanu iku setan diduduhake kembali ila tariqillah rujuk ila tariqillahi maring dalane Allah
Jadi maksudnya apa? Ketika kita mampu untuk melemahkan syahwat, kemudian mampu untuk menghindari adat atau kebiasaan-kebiasaan yang tidak baik, mengembalikan watak-watak kita kepada watak yang baik dengan kita paksa, disitulah inti dari makna taubat. Ya rujuk ya iku, rujuk kembali kepada segala sesuatu yang mendekatkan diri kepada Allah. Carane apa? Pateni syahwate. Carane qamu junudi syaitan. Bunuh tentarane syaitan. Carane piye? Lemahkan syahwat, hancurkan syahwat, kasrus syahwat. Pisahkan tradisi-tradisi yang tidak baik dari kehidupanmu. Dan kembalikan watak-watakmu yang tidak baik dengan kamu paksa ke jalan yang benar dengan cara beribadah kepada Allah. Yaiku maknane taubat. Iku maknane rujuk ilallah. Ya, jadi di sini ar-rujuk an tadi apa maknanya? Meninggalkan lil mujawazah. Kembali dengan cara meninggalkan sebuah jalan yang jalan itu penunjuknya adalah syahwat dan syaitan. Daliluhu asyahawat wa khafiruhu asyaitan. Kembali ila tariqillahi ta'ala. Walaysa fil wujudi adamiyun sumakola walaysa fil wujudi adamiyun ila wa syahwatahu sabiqatun ala aklihi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.